Tere kõigile, mina olen Jaanika, olen Rõuge piirkonna noorsootöötaja. Selles projektivoorus olen olnud mina Dimitrale, Hannale ja Merlile kui kohapealne tugi ja mentor. Projekti esitamisega läks natukene pingeliseks, kuna viimasel õhtul enne esitamist kadus Facebook ära ja meil ei olnud otsest kontakti, kiiret kontakti oma partneritega. Ja järgneval päeval tuli välja ka, et Sitsiilias oli olnud tornaado ja elekter kadus ära, nii et me olime täiesti teadmatuses. Esitasime oma projekti ära ja siit võtsime endale kaasa sellise õppetunni, et partneritega tuleks suhelda juba palju varem. Oma projekti ehk noortevahetuse jooksul tegeleme vaimse, füüsilise ja emotsionaalse tervise teemadega. Ja sellega, kuidas need mõjutavad meie igapäevast otsuste tegemist. Valminud projektis säilis esialgne idee, mida me siis lahti mõtestasime ja täiendasime. Tšauki, siin Dimitra! Jah, me oleme oma tulemusega rahul, sest nii lühikese ja intensiivse aja jooksul jõudsime projekti challenge'il, enda tegemiste ja kooli kõrvalt täita taotluse ja selle esitada õigeks ajaks. Me oleme planeerinud teha enda noortevahetust järgmise aasta juuni lõpus ja juuli alguses, kuna meil on siis ju kool lõpetatud ja meil on palju rohkem vaba aega. Projekti planeerides võiks mõelda, miks te seda projekti teha tahate ja mis võimaldab teil selle projekti enda jaoks edukalt läbi viia. Anda ja planeerida aega projekti kirjutamise faasis, sest kirjutamine võtab oodatust rohkem aega. Projektipartneritega võiks juba idee faasis võtta ühendust, sest nendega suhtlemine võtab aega. Väljakutses osalemine ja projekti tegemine arendas teistega arvestamist, vastutuse võtmist ja julguste kaameras rääkida. See parandas veel suhtlemis, asjaajamis, ajaplaneerimis ja eneseväljendusoskust. Ja mina sain veel oskusi juurde videomonteerimise osas. Kindlasti teeksime. See pisik on nüüd ju küljes, aga alguses tuleb see projekt ikkagi ära lõpetada ilusasti ja ma arvan, et väike paus võtta, sest et see on ikkagi väga energiarohke ja väga suur asi, millega tegeleda. Aga ma arvan, et ikka teeme kunagi projekte veel. Projektiplaanides võiks plaanides. Bye!